Oras madihita saluhuna manginang, tapi mardongan tangi yang madihita dia pala di manoguton, adoran so tatangihon hata ni dewata, jumulo mahita martangiang. Mulyati mali Tuhan di pasaha nasa rohanami, didenggan ni basam na mangaramoti ngulu nami. Buhami Tuhan bulas yan borngi na holomi di patarohami tu manoguton, ala asido holong ni roham li Tuhan. Noayang ni tumangon hatam mahami pakulingi mahami marhiti hatami. Di bagasan Kristus Yesus martangiakan Tuho. Amin. Puri ini Tuhan tadongan saha porseaon na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Turpuk ni ojahan ni ganup akaulot di bagasan sadarion, di mana tersurat sian sada Tesalonika 3 ayat 12. Songroma didok gisin. Alai digohi jalalam ditabai Tuhanima aholongon ni rohamuna sama hamu. Nang tusaluhut songon holong ni rohanami di hamu. Ido yanggo sahana. Urian itu hatta dongan saha porsiaon na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Di ngulu sigano parion jodoh hitam marukil maka haulongi halak nang asing terlumubi aka halak nama bain hita haci rohata. Manang halak nama dua rupa tuhita. Mace mauldo maka haulongi molo holan mangasahon gugutta sadiri. Pola doi di dok Apostel Paulus di ayaton digohi jalalam ditabahi Tuhani. Apostel Paulus paingoton hita adong dua na parjolo ima Tuhan do mual atau sumber ni holong kasih. Tapangido matu Tuhan asa ibana manggohi rohata. Asa ibana manggohi roha mardongan holong. Mologok holong ni Kristus di rohata, pikirata, ngoluta, dang manyan, ngolutaon, sigano parion, gambaran ni Kristus, marhite, pakatayon, pambahenan, pernidaan, dohot, inganan, holong, na makaholongi dongan jolma. Molonungagok holong ni Tuhani di bagasan hita, dang tagunan ma somabaori itu halak na asing. Alay unang taparsita gabi parholong hita molo so jolo olo hita digohi Tuhani marhite hata dohot asini rohana. Napaduaon didok disilam tu tabana berkembang olong dang boy orang sajo ikon lam ganda lam bidang jalalam magodang sikanopari ikot tapatuduho doy itu salu jolma dang hola tudong atas sahuta dongan samarga manang halak nadenggan tuhita ala didok di situ saluhut termasuk mai tu halak nama bain sugu rohata manang nasumaka holongi hita dang holan hata Paulus mengajari huriaipe ala nung ngadi ulahun ibana parjolo marhite parngoluan nahita pe ikodo taulahon dinguluta sigano pari. Sipata humurang dogogotan yang alay marhite tangiyang. Tapangido maguguna siyan Tuhani asalam ditapai ibana holongi di bagasan rohatabe ganuk marsada-sada. Molomar holong ni roha hita sama hita disima tadan ni naung gabe sisian ni Kristus hita. Amang do tamu inang ingot tamu ma aidang namar parbue holongi molo holan didok alay mar parbue do holongi molo nung nga dihulahon jalalam ditabai sian asini rohani Tuhani di pasu-pasu Tuhan ma ulota jalan mar parbueon holong nasian Tuhan taima di bagasan sadarion. Amin martangiang mahita. Mulyati maali Tuhan di pasaha nasa rohanami di hatam na paingoton hami di apala di manogoton asa marholong ni rohami Tuhan di ganup ulaw nami di keluarga nami nang di aka ali-ali nami pos rohanami Tuhan holong mi mian mai di ganup roha pikiran nang hati-hati nami pasu-pasu Tuhan aka ulaw nami di bagasan sadarion ramoti hami pada usia kami aka parsahiton pada usia kami aka parmaraan asimaram midahami mulyate madiko. Amin.